Риф Хисматуллин, мин үзім бітірдім Шепкен театраль институтының, кіші театрының 1984 жылда бірінші курсқа кіргені мұқырға, әм 1988 жылына бітірдім, актер болдым. Театрларда әшіліп, студияларда, түрлі жанрларда концертлар беріп үйрідім. Балалар юртларында, пенсионерларға, түрлі мәктәпләр, институтларда, завод, фабрикаларда үйріп, мұна шулай тіріп, 1160 топқыр бірер сәғатлік ойырым концертлар беріп, мұна мен сізге тотар халқына, тотар милләтіне кім кір бұл сайтқа, менде тұршам әзмәс болса да, Құл Ғали, бірінші фасыл, Юсуф түші. 11 яшта еді Юсуф ол шағында, йоқлайды Яқуб нәби тәгінде, ғажап бір түш көрді Юсуф йоқлағанда, түш мәғнәсін атасыннан сұры емді. Туар құяш, тулған ай, әм 11 йылдыз бұтышымда сәжді қылды меңа. Түп-түз, бұтышымны шулай көрдім, еш бір шексіз. Яткәйім, бұтышымны юра имді. Яқуб аның түшін юра берді. Бұ юрауы бек бәхетлі юрау еді. Үміт бардыр, хақтан ярдам иңәр, дейді, сиңа хүрмәт, әм биеклік көрнә имді. Пәйгәмбәрлік, нәбилік сен олашақсың, әм мәмләкәт иәсі сен болашақсың, рәхәтләр, әм сүйінішләр күрәшәксің, сиңа биек бәхет көрнә имді. Я ұғылым, ұшана күртомам меңа, бұтышыңда салтанатлық көрна сіңа. Бік көп шықыр, әм рахмәт әйт Құдайыңа, Құдай сіңа бік көп игіліклер көрсәтір имді. Жаным ұғылым, әмәнәт шул сіңа меннән, бұтышымны ішітмәсін, хеш кім сіннән, соқлана күр кішілерінің кінәсіннән, кішілерге шайтан дұшман болыр имді. Әгәр кәрдәшләрін бұтышымны біліп алса, әгәр күншіліктен бір әртүрлі шара қылса, бұ бейт бізге бейк зұр бәлі болыр. Бұ бейт бізге бейк көп қайғылықлар кетерір. Ол Яқубның бар еді бір үгей қызы. Ол ішіткен бұ екәуінің шындай сөзіні, әләкшіден сақлай көрсін Құдай бізіні, барып қардашларына ол әйткен енді. Қардашығыз Юсуф деген, бір түш көрген күн, ой, 11 йылдыз оңа сәжді қылған. Отағыз бұ түштен, бейк көп игіліклер көрген, мен ішіттім, юравы бейк езгі енді. Қардашылары мұны білгәш қайлы құрды, күнләулері мәкірләрі үстін болды, күңіліні әммәсінің қайғыр кірді, біргавалар яман шара үзлі емді. Олы Юсуфны яныбызға шақырып алық, ол нендей түш көргенін сұрап қарық, мұна бір әртүрлі шара қылық, мұндай қалының шындырысын білет емді. Шулық Юсуфны яннарына шақырып алдылар. Юсуфтан бейк үмітләніп сұрадылар, тубыққа тізіләнділер, жылап тауылған бұлдылар. Түш мәғнәсін бізге сейлі имді. Юсуф мұны ешітке шоқ қатты. Әтесінің әйткенін істә тұтты, әмі қардашларынан ешірі ола алмады. Түш мәғнәсін отасына, обыларына сүйләп берді имді. Қардашылары мұны білгәш қайлы құрды, күнләулері мәкірләрі үстін болды, әммәсінің қойғы кірді, біргавалар яман шара әзіләп. Әйдәгіз Юсуфны күтулікке алып барық, урманлыққа, онда я өтірік, я ираққа сатық имді.
Шулук Якуб янына керделәр, бик өмәтләнеп әтисеннән сорадылар. Безнең белән Йосыф урманлыкка барсын, имеш, көтүлеккә, анда төрле хайваннар йөриләр, имди. Якуб әйтте, кичә генә бер төш күрдем. Ул төшемдә 11 бәрән көттем. Бер бәрәнне саклый алмый калдым, үз кулымнан бүре кабып алды имди. Аннан абыйлары Йосыфны алдадылар, үзен кереп әтиебезгә сора диләр, безнең белән сайран бар диләр, бергә көтүлеккә, анда төрле урманда хайваннар йөриләр имди. Әтекәйем, бәгіркәйім, жіберінді мені обыларым білян күтулікке. Урманлықта түрлі хайуаннар ерілер, сойранда түрлі құшылар сойрылар. Әкішін сенің қырыңа қойтырмын имді. Балақайым, бәгіркәйім, бірге сені күтулікке жіберінші. Бір топқыр құшақлап ұбимші, бір топқыр өзіңіне яратып сүйімші. Шулай деп, иығылап, ол түшті имді. Оннан абылары икәу-икәу Йосыфны қолға алдылар, шынки Якуб ұзатырға шықты олын. Оннан обылары урман ішіне кіргеш, Йосыфны жерге ырғыттылар. Жерге аны қиынылар, суғалар, кивелер. Шешлерінен юлқып, жерден үстірілер. Жерде аны қиынап, ялған түшіңі сілеп бір дилер. Иблис әйті, әйтәгіз тидірәк Йосыфны үтірікді. Оның түшінан бізнің күңілләрбіз кияді. Оның күңілін, күзін, шырайын жерішіне күмсәк. Бізнің күңілләрбіз рахатланыр імді. Йосыф әйтті, қардашлар, сізге мені үтірәсігіз келді ме? Сізгә минем шырайым туйдырдыма, битім биздірдіма? Ярый, үтірігіз. Әмі әтіме, бәғірме нәрсә деп әйтірсіз, әгер де ол сұраса қоя болды Йосыфым, ғулым, имді. Еуді әйті, Йосыфны сіз үтірмәгіз, қардаш қанын үстігізге көтермәгіз. Я болмаса, бір құйыға түшіргіз, ол яулер, я ираққа кетер. Хәммәсі де мұны мәқкүл көрді, барысы да мұна риза болды, бүтінісі мұна лайық қылды, бұйсынды. Йосыф мұны күліп шатлана имді. Бұлда, ассаламу алейкум, ва рахматулла, ва баракату. Артист Риф Исматуллин. Мен бітірдім театраль институт Шепкиннің татар бөлігін. Біздің курсташларым Қазанда әшілілер театрда. Олар мына бұйыл келген нәрі 13 январда ма, шекілі 20 январға қатылым қар вақыт спектакльлер көрсетіп, кетелер қанағат бұлып, Мәскеу тамашашын шотландырып, жүрек даруын беріп дегендей, көңіліні байытып, біздің курсташларым бейік Ғали Асқар Қамал театры 100 еллығын өткеріп, мына Қазанға қайталар. Рахмет енді, есенлік саулық, бәхітлік шатлық, 2014 елда мен тілім бүтініңізге бай үстелер, еріклік болсын, көңілілік болсын, шатлық болсын, балаларыңыз шатландырсын, әбиелерді, бабайларды тазалықлы болсын. Амин. Ва рахматулла, ва баракату. Исен сол. Бірінші шығыр болғаны Ғабдулла Тоқайының туған тілі деп атала.
Икенче шигер біздің бейік шағиребіз Муса Жәлел. Икі бейік шағирға мында 11-ші елна, мында Татарстан культур центрынан яқындағына 100 метрлық хайкәлі бар Ғабдулла Тукайға. Инде Муса Жәлелге бағышланған 12-ші елна ашылды. Онда икісінде да қатнашқаным. Муса Жәлел урамында бейік біздің герой Муса Жәлелге ашылды хайкәл 6 метрлі зур бейік. Әгер де болмасағыз, барып қорағыз. Муса Жәлелінің метро Красногвардейский қырында Муса Жәлел урамында. Ножар Нәжми 3-ші шығырым болды. Ол Уфа яғыннан 3-сі де енді 3 бейік шағыр, 3-сі де өліп та кетті. Тілерінде Ножар Нәжми ұзақ еллар бойы яшап Уфа яғында бейік біздің шағырымыз татар тілі деген оның шығырын ұқыдым. Хәзірінде Рим Хасановның шығырын қышқы романс жері өтіп кетейм. Ақты ташы, ақты ярсып, арсулары Жұлдыр инде язның ярсы қарсулары. Ақты біздің қар үстінде қалған үзлер. Ақты елап икәу бірге солған үзлер. Сен менің ағышларым, сен менің Сағышларым, сен менің шатлық елім, Юғалту табышларым, сен менің сағышларым. Міне енді тағы жерге қарлар яуа, Күннәр яуа, айлар яуа, еллар яуа. Күннәрнің да, айларның да, елларның да. Ағышынан үзлер, қала үзлер, қала. Сен менің ағышлар. Сағышларым, сен менің шатлық елім, Юғалту табышларым, сен менің сағышларым. Ғабдулла Тукай, біздің бейік шағир, бірінші біздің Белгілі татар тілін көтерген татар халқын жер шарында белгілі еткен енді татар халқы бұлай да белгілі енді мүңнәр елі, мүңнәр еллар бойы Қытай стена түзілген қытайшылар татарлардан Бахадир деген бейік біздің Бахадир Белгілі баш кіші болған, қытайшылар бейік құрққаннар ол Бахадирдан. Шының үшін Қытай бейік, бейік стенаны татарлардан түзігіннәр. Әлі неше мүңнәр ғасырлар бойы. Енді мұна Ғабдулла Тукайның туған тілін тәржіме еткен орыс тіліне, қой бір біздің бейт милет тілін, Сов тілін сақласа, әр бір милетнің өзінің халық яшай-яшек бұ тұрмышта, әгер де ең бірінші тілі болса, оннан байлығы болса, енді күш аяқта түп тұрса, шунда ғаскерлік болса, мына шул үш түрт тамырда болса, тіл байлық нефет мына бізнің Татарстан, Башқұртстан енді оргсинтезлар. Енді бүтін күшлі ояқта тұрабыз милләт, яшлер тұрышығыз тіліні білерге, тілсіз біз қалық юққа шығарға мүмкінсіз. Бейік-бейік
милләтләр булганнар, мына Мәрйәм дигән бөек билгеле Кавказ, Иран, Ирак якларында яшәгән билгеле билгеле милләтләр юкка чыкканнар, чөнки телләрне онытып, сөрелеп беткәннәр, хөрелеп дигәндәй. Шуның өчен бирмәгез үзебезнең төп әниятләр, бабалар, әбиләр тудырган безне, безнең милләт шунда көчле булачак. Иң беренче тел булса, шул байлык безнең. Инде менә Равиль Бухараев үлеп китте инде, астагафирулла тәүбә, теге елны, менә безнең Татарстан көннәре үтә, һәр елны 28 августа буел үтте. Павелеск музыка йортында булды. Анда президент Рустам Нургалиевич Миниханов та булды. Ул 4 ел инде менә улы да самолетта шартлап үлеп китте. Астагафирулла тәүбә. Инде андый кызганычлык булмасын. Әни әтиләргә югалтмаска үзенең балаларын, менә мин үземнең әни әтиләремне югалтканым. Ул әтием яраланып каты 16 көн калган сугыш бетергә 21 апрель 45 елны муен умырткасына пуля эләккән дә яраланган паралич сугып 16 ел яшәгән 16 көннән соң 6 ай калган миңа туарга үлеп киткән әти күрмәгән мине, мин аны күрмәдем. Әнине 5 яшьтә югалттым, аның бер күзе булмаган, сугышта чакырылган 15 яшендә агачлар аударырга фронтка. Бик күп агачлар кирәк бит, окопка да, күпергә дә, көймәгә дә, өйләрдә төзергә агачлар, пишне дә ягырга күпме утын кирәк, тимер юлда төзергә. Шулай итеп әнием 15 яшендә агач аударганда бер күзенә эләккән чыбык күзеннән тартып чыгарган. Шулай итеп менә Равиль Бухараевны да әйтеп бетерим дә, Равиль Бухараев 60 яшында үлеп китте. Родной язык. О, родной язык певучий. О, родительская речь. Стоп. Сейчас, секундочку, с девочек снимем. Девочки стоят у нас без дела. Так, ну с Новым годом вас, дорогие мои. Спасибо вас тоже. Я говорил, блин. Спасибо. Опять волосы прячут, опять волосы. Волосы снимаете. Плохо работают. Так, что пожелаете Дедушке Морозу? Шпабайга тукленде халыкка үзебезнең халыкка теләкләребез бар. Яңа елда бәхетләр, шатлыклар, гаилә иминлеге, исәнлек, саулык телибез. Снимайте. Булды. Молодцы, молодцы. И туган тел, и матур тел. Әткемен кемнең теле дөньяда күп нәрсә белдем. Син туган тел аркылы. Иң элек бу тел белән әнкәм бишектә киләгән. Аннары төннәре буе әпкәм хикият сөйләгән. И туган тел, кечкенәдән аңлашылган шатлыгым, кайгым минем. И туган тел, синдә булган иң элек кылган дугам. Ярлы кагыл дип үзем мин һәм әткәм әнкәмнең ходам. Җырларым сышытып йөрәгемдә ил кырында чәчәк атыгыз. Күпме сездә булса көч һәм ялкын шул кадәрле җирдә хакыгыз. Сездә минем бөтен тойгыларым, сездә минем үлмәс җырларым. Сез үлсәгез, мин дә онытылырмын, яшәсәгез, мин дә яшәрмен. Шул катлы йырткычларча өзеп ташлаганнан соң, таш идәндә яраланып ята Муса. Ул канлы авыр башын яңадан күтәрә. Ул кулының бармак тырнаклары белән таш идәндә шигыр яза. Әмма көчсез тырнаклары цемент идәндә шигыр яза алмый. Тик Муса иртәнгә кадәр шигыр эзләрен күңелендә генә кабатлап ята. Җир йөзе шундый киң, күңелле һәм иркен.
тик түрмәм қоранғы, ішігі юзақлы, күкті бір қош үша, юғары, юғары. Мен оңым иденді, құлларым бұғаулы, тұшта бір гүл өсе, яңғырға қиынып. Мен кебәм, мен сулам түрмәді бұйығып, мен білім бек татлы, үр яшау тұйғысы, текінді мен өлем. Бұжырым сұңғысы. Жыр иретті мені үр яшарға, әм үлірге батырша. Сіз үлсәгіз, мен де ұнытылырмын, яшасәгіз, мен де яшармын. Батырлар үлі ояқта, қыллар тубыққа тізләніп. Мылтық астым желкәге, кеттім сұғышқа. Чоян чаға өзін сұңғы шекті, бүркіт ярдан түбән ташлана. Сұң мен бүркіт түгіл едім міне, баш ерге шыннан башқаға. Ұшан елім, мен де бүркіт едім, сұңғы минут келіп жеткенде, әзір едім мәғрур қона жайып, ташланырға ярдан түбәнге. Суғыш дұстым пистолетім, соңғы сөзден кенет баш тұтты. Бұғау салды дұшман құлларыма, әм құрлықлы юлдан батлатты. Жырларым, сіз шытып юрегімді, ел қырында шәшәк атығыз. Көп мүсізді болса, күш әм елқын, шул қадарлы жерді хақығыз. Бұл болды Нажар Нәжмінің шығырынан татар тілі деп атала. Туған жерің Еділ бойы, әр тілінің бар туған елі, туған жерің кібік назлы, жырдай мұңлы татар тілі. Ақыл яқы жбейләсәләр, үзіліп тұра қызлар білі, қызлар кібік шат шырайлы, ашық езлі татар тілі. Халқын кібік ұңған да сен, қызметтә сен күні түні, ер егітлеріңдей дәртілі, ғайретлі сен татар тілі. Фәннән сені айырса да ғасырларының әфәт жилі, ақ сақылларыңдай ұлпат. Ақыллы сен татар тілі, ассаларда, кисселерді, үлмәдің сен қалдың тірі, шүкіндірған шағында да шүкінмәдің татар тілі. Яндың да сен, тұңдың да сен, нишлетмәді язмыш сені, дүнияда көп нәрсе көрдің. Әй мұқаддәс Туғай тілі! Түрмәлерге де яптылар жәлел білән бірге сені, түрмәлерде де келмішек. Болмадың сен қалдың тірі, зинданларыны ярып шықтың, жеңіп шықтың оннан кері, қатта фашист үгірмәні тарты алмады онда сені. Әй сен батыр татар тілі, қабатланмас өткәрің ғасырларының яман шері, қабатлар сені ғасырлар. Татар тілі, дұслық тілі, мәңгі яша татар тілі. Хорошо.